Lift Army, ki pozision? Korek, ankor enn fwa, Hemish Ramdari, personal trainer depi Lift. La, zordi, mo amenn enn ti kado pou zot, tou bann kamarad ki pe fet Ramadan, mwa prosin. E premierman, mo ti anvi swet zot enn bon Ramadan. E la, ki mo'nn fer la, mo'nn prepar enn training plan avek enn diet plan pou bann kamarad ki train pandan period Ramadan, ok? Mo'nn gagn de trwa ti kestion depi de bann kamarad. Zot pe dir mwa, "Hemish, ki mo bizin fer, parski dapre mo bizin train mwins, kouma mo bizin manze?" Alor, mo dir, be, li plito ki, kouma dir, mo fer enn ti video pou zot, kouma dabitid, ok? E mo pou explik zot ki bann manze meyer ki zot kapav manze pandan sa period la, e osi mo pou donn zot bann ler, bann ler la aproximatif, ok? Li pa exak, me li zis enn lide, enn sample ki zot kapav, kouma dir, get enn kou, si zot kapav fer parey, ok? Me kouma mo dir zot, bann ler la, zot kapav varye li, tou depandan de kot zot trouve lor lil, ok? Mo met bann ler apepre pou sehri avek pou iftar, e mo espere ki, kouma dir, zot kapav adapte sa pou zot, ok? Ah bon, vwala. Bon, mo fer rapid, rapid, parski si mo pran mo letan, li vinn enn long metraz, ok? Bon, vwala. Ramadan, sa lane la, li me 15 ziska zin 14, avek sa ki mo'nn trouve, sehri, sertin parti lil, koumanse 5 er 13 dimatin, e iftar, li pe bat lor so 5 er 41, ok, PM. Savedir, teknikman, ok, depi iftar ziska sehri, zot ena anviron 11 a 12 er tan, ok? Alor, mo panse ki li ase fezab, si ou bann kamarad ki pe train, e osi bann kamarad ki pa pe train, zot osi zot kapav swiv sa, ok, li pou tou dimoun, right? Me sirtou si ou pe train, ou kapav gagn ou somey e ou kapav gagn sa kantite manze ki ou bizin dan ou lekor la pou ou kapav train, ok? Alor, 11 er tan a 12 er tan, nou kapav fer enn zafer serye, ok? Bon, vwala. Sa ki zot bizin fer, ena mwins ki enn mwa reste, ok? Alor, mwa, mo rekomandasion, se ki zot koumans adapte zot touzour, ok? Sirtou lor ler dormi, lor zot bann ler manze e osi bann ler ki zot train, ok? Sa ki zot kapav fer, get, dizon par exanp, par isi, mo mete 6 PM, ok? 6 er, enn ler fini travay, fini, ok? Zot pe al train, ok? Savedir, sa ki zot kone, depi aster la, ziska Ramadan koumanse, koumans train dan sa bann ler la, ok? E osi bann ler manze osi, se adapte sertin ler ki zot kapav manze, ok? Parski li pou bon si lekor la deza precondition avan ki Ramadan la large full force, ok? Alor, sa ki mintnan, kouma mo pe dir zot, zot nanye perd par swiv sa plan mo'nn done la, ok? Parski zot kapav gagnan dedan, kouma mo pe dir, bann kamarad ki train e osi bann kamarad ki pa train. Kitfwa zot santi zot enn tipe mie pandan sa period la, parski li tre difisil, mo konpran, e sirtou Moris enn pei tropik kot li fer so, ok? Alor, try. Zot nanye perd, ok? Bann kamarad, zot kapav esey li pou enn semenn, si zot trouve, ok, zot happy, zot kontigne, me si zot pa anvi, ok, zot kapav retourn a la normal. Me omwin donn li enn semenn, ok? Give it a try, right? Mintnan, sikse lor zot training, right? Li pou vinn lor forward planning, ok? Zot bizin, kouma dir, fini plan zot bann manze an avans e prepar li an avans. Koumsa, zot pa bizin gagn traka ler pou kas karem, ok? Ouswa ler pou dernie repa, right, kot sehri, right? Kouma dir, zot fini gagn tou fini an plas, zot fini gagn zot bann kalori, zot bann protein, fats, avek zot bann carbohydrates, ki bien bizin pou ed zot pandan sa period ki zot pe train la. Right? Mintnan, tou bann kamarad, nou tou ena bann diferan goals kan nou al dan enn gym. Ena pe met lamas, ena bann kamarad ki pe koumans shreds, ena bann dimoun ki pe fer power training, powerlifting, ouswa zot pe fer Zumba, zot pe fer HIIT, ou je ne sais quoi. Right? Me pandan sa period la, meyer training ki mo rekomande, se strength training. Ok? Mintnan, strength training, se kwa? Se 4 a 5 sets, ok? Avek zot fer 5 a 8 repetision e zot pran enn rest time of 60 seconds, ok? Sa, se strength training, ok? E sa, li pli apropriye pandan sa period de zenn la, alright? Mintnan, pou kote sipleman, ok, mo rekomann zot pran bann branched chain amino acids, bann BCAAs, e osi zot pran enn intra workout, ok? E ena bann top, top intra workout ek top quality BCAAs, so kot farmasi Buckingham, al get Vishal Parsad, ok? Li pou fer zot enn bon ti deal, ok? E gagn tann top, top ti prodwi ar li, ok? Mintnan, bann ler training, kan zot pe al train, ena bann kamarad train 30 minit, me ena bann kamarad train ziska 3, 4 er tan, ok? Me sa period de zenn la, li pli meyer ki zot train 45 a 90 minit, ok? Pa plis ki 90 minit, dakor? E si zot bizin varye zot workout, ok? Get dizon, par exanp, zot fer seri 5, right? Pa per pou bes pwa, ouswa bes volim, ok? Si dizon zot pe fer ipertrofi, right? Zot pe fer, dizon, seri 5 sets, zot pe fer li 10 a 12 reps, me pa per pou bes ou pwa pou fer li vinn strength training, ok? At the end, seki mo panse, se ki mem si zot bes sa pwa la, right, zot pou trouve zot output pou pli for, ok? Setadir zot pou lev pli boukou pwa. Me mintnan, seki zot pe fer, zot pe prepar zot pou apre Ramadan, parski si zot fer strength training, letan zot repran ipertrofi la kouma bizin apre Ramadan, zot pou trouve zot pou kapav pran plis pwa, ok? Mintnan, kote post-workout meal, sa se enn meal tre inportan, ok? Ladan, ou bizin ena bann high healthy fats, ok? Savedir, ou bizin bann zavoka, bann diver pistas, delwil zoliv, fish oils, ok? E ou bizin ena bann carbohydrates ki ase ot, savedir manz diri, ok? Sa ler la, sa moman la. Avek, biensir, zot bizin zot protein. Me mwa, si mo ti dan zot plas, ki mo ti pou fer trankil, mo ti pou al bwar enn bol alim, mwa, ok? Selman mo ti pou fer tre atansion ki mo met ladan, ok? Si mo ti pou bwar enn bol alim, mo ti pou fer li momem, right? Li pa difisil, al lor YouTube, zot pou gagn boukou bann ti reset. Fer li very healthy, met zot bann macronutrients ladan, zot bann kantite carbs, fats ek protein, right? Me mintnan, seki zot kapav fer, zot kapav fer li, dizon, zot kapav fer enn gro dekti, right? E zot tir li, zot freeze li. Alor, kouma zot sorti gym, zot fini pran zot shake, kouma zot rant lakaz, zot tir sa alim la depi freezer, right? Apre nek sof li. Zot pou kone exakteman konbien protein, carbs ek fats pou ena ladan. Ok? Me alim ti pou top sa moman la. Mintnan, la diferans ant sehri avek iftar, ok? Kan sehri, ok, zot pou koumans gard zot zenn la mintnan. Alor, se tre, tre, tre inportan, zot ena bann healthy fats, ok? Kouma mo dir, avocado, peanut butter, olive oil, fish oil, ok? Tou sa bann zafer la tre inportan, sirtou kan zot pe fer sehri, ok? Mintnan, kan zot fer sehri, fer de sort ki zot ena bann low GI carbohydrates, ok? E osi, fer de sort, biensir, zot ena zot protein. Kan zot sagi de iftar, kan zot pe break zot fast, ok, la, zot kapav ena bann pa tro boukou fats, ok, se enn tigit, dizon enn ti pwagne pistas, ok. Zot manz zot bann legim kouma bizin, ok, bann legim la, mo mansione anba, mo pou koz sa enn ti moman. Avek, biensir, zot protein. Me la, se moman la, ok, kan zot pe kas karem, fer de sort zot protein, li swa dizef, swa pwason, ok. Tre inportan, parski sa ler la, biensir, zot bann molekil protein boukou pli delika, li pli fasil pou lestoma pou li dizer li. Alor, nou pa pou fatig nou lekor, ok? Si nou manz enn zafer kouma laviann rouz, ouswa nou manz poule, sa ki pe arive, li met boukou zefor dan nou lekor, ok? Dan nou intestin, li ram, li pran lenerzi. Savedir, dan plas nou pe al train, nou pe depans lenerzi, nou lekor mem pe servi lenerzi pou ladigestion, ok? Se poukwa pwason avek dizef, sa moman la, top, ok? Mintnan, ki bann protein nou bizin? Nou bizin pwason, dizef, bann laviann, evit bann manze gra, ok? E sirtou bann zafer kouma korn mouton, ok? Ek bann sa ki vezetarien, zot gagn bann Greek yogurts, ok? E osi, zot gagn bann prodwi kouma tofu, ok? Sa bann la, tre, tre, tre high protein, tre bien sa. Kote carbohydrates, kouma dabitid, ena patat dou, diri basmati, ok? Rolled oats, si zot pa gagn rolled oats, zot pran oatmeal, ok? Zot manz bann zafer kouma bann zariko, bann gro pwa, bann black eyed beans, et cetera, et cetera, bann zariko blan, zariko rouz, boukou lanti, zot kapav manz may, kouskous, tipwa, chickpeas, zot gagn brokoli, ek tou bann verdir, tou bred ki zot kapav gagne, manze, ok? Soufler, Zepinar, tre inportan, fer de sort gagn zepinar, vande sa dan frigo, dan bann sipermarse, al aste bann kamarad, right? Stop sa. Zepinar la, dan sa moman la, tre inportan, ok? Parski sa ladan ki li fer, ena bann ti, li ed bann transmision nitrozenn dan nou lekor, ok? Alor dan nitrozenn, osi ena loksizenn, ok? Li ed nou lekor repran, ok? E sirtou, e mintnan bann fats, ok? Kouma mo mansione, zavoka, pistas, olive oil avek bann fish oils. Fer de sort zot pran fish oils, ok? Mem si zot pran enn kouyer. Mintnan olive oil la, li pa neseser zis dan manze. Parfwa, de pez nene, right? Nek aval li. Enn kouyer, dakor? Me, e osi bann fish oils, bann omega 3, 6, 9, siper, siper, siper inportan, ok? Fer de sort zot gagn sa dan zot lekor. Mintnan, ki zot bizin evite, ok? Zis de zafer zot evite. Zot evit bann zafer kouma lafarinn, bann zafer kouma biskwi, tou bann zafer processed, ok? Zot bizin manz bann legim fre, ok? All times, legim fre, ok? Pa bwar bann zafer kouma koka, bann zafer sugary drinks, ok? Evit sa net. E osi kote fri, evit manz melon do, right, avek zanana. Dakor? Sa de la, evite pou lemoman. Alright. Mintnan, kote delo, 3 a 5 lit par zour. Dakor? Dakor, se kapav dir, ok, me mo bwar enn ta kafe, mo bwar enn ta dite, right? Alor, mo deza idrate, mwa. Non, delo, dite avek kafe pa konte, ha. Delo, 3 a 5 lit, delo, delo mem. Ok? E osi rapel ki pandan ki zot kapav pe manze, ok, pa atann zot gagn swaf pou zot bwar delo. Fini met sa 5 lit la la, right? Alor, kan to pe asize, sa 5 lit la pe get twa koumsa, right? To oblize avoy lame koumans goute bwar, bwar. Alor, kontign bwar delo la, mem si zot pa swaf, ok? Mintnan, aster, ki nou fer? Kote somey, ok? Kote dormi, mo kone li enn tipe difisil pou manze plin vant, apre lerla ou al dodo, apre pou releve ankor. Mo kone li enn pe tight sa. Me si dizon zot kapav diviz zot sleeping times, setadir koumadir zot kontan dormi pandan 8 er tan. Me esey koumadir dormi de fwa 4 er tan. Ok? Sey break it up, get enn kout kouma, si li posib, parski biensir pa touzour nou kapav fer sa. Right? Me sa osi enn fason kot ou kapav get enn kou, kouma ou kapav zer ou letan, sirtou kote manze ek dormi pandan sa period de 11 a 12 er tan la. Right? Mintnan, formil pandan sa period de Ramadan la, ki mwa mo recommend, right? Si ou get bien, se high proteins avek high healthy fats, ok? Sa de la, li tre, tre inportan pandan sa period la, right? E sirtou, sirtou boukou, boukou legim, ok? Sirtou sa bann legim mo mansione la, setadir low glycemic index vegetables, sa siper. Kouma zot fini train, me selman, lerla zot kapav manz enn diri, ouswa zot manz enn pasta brin. Ok? Sa moman la, li tre inportan parski ki fer, zot bizin sa glukoz la pou ranpli sa glikozenn la dan zot mis, ok? Tre bien, bien bizin sa, parski si pena ase glikozenn, kan nou pou dormi, nou pa pou dormi ase bien. E lerla, an se moman la, se bann hormonn ki nou lekor large la dan aswar, sirtou bann growth hormones, li pa pou fer so travay kouma bizin. Ok? Alor, fer de sort ki, koumadir, zot met enn tipe diri ladan, right, avek enn tipe pasta, me pa enn gro pla koumsa, bann kamarad, ok? Fer koumadir enn forset 100 gram a 200 gram diri, depandan zot bann macros. Dakor? Ok, mintnan, pandan Ramadan, sa period la, ena enn fason nou kapav get li. Ok? Dakor, mo kone ki, koumadir, enn sakrifis pou dimoun zot kontan fer li, sakenn ena so rezon. Me mwa, personelman, mwa, mo trouv sa period la enn loportinite pou, koumadir, nou kapav sanz nou fason manze, parski li bon ki lekor la osi, li dezabitie, right? Apre li bizin travay diferaman, ok? Apre li repran. Dakor? Alor, trouv sa enn moman kot ou kapav esey enn nouvo zafer, enn nouvo stil manze, right? Enn moman kot nou kapav motive nou pou nou kapav get nou prop lasante, ok? Sa se enn top loportinite la. Ok, mintnan, la, mo ena enn ti lexanp, right? E pa per si zot pa pe tro trouve, mo finn tir enn foto sa tablo la, zot pou gagn li apre sa video la, right? Alor, isi, la, mo donn enn lexanp, ok? Alor, mo asime ki iftar, li 5h41 dan tanto, avek sehri 5h13 dimatin, right? Alor, se moman la, bann ki train, ok? Training day, ok? Nou pe focus lor strength ek maintenance. Dakor? Alor, fer kouma dir, aster iftar 5h41. Alor, kan zot pe kas sa karem la, right? Zot bizin enn pre-workout, ok? Parski nou pe al lor labaz ki 6h zot pe al train, right? Aster, zot bizin enn shake, right? Ki ena whey protein, ena oatmeal, ena bann dat, ena diber pistas ek enn banann. Alor, zot kapav melanz sa ek delo, right? Mo pa ti pou met dile full fat, mo ti pou met plito skim milk, right? E, ouswa delo koko, ok? Zot servi sa, ouswa soya milk, almond milk, ou sa ki zot ena, ouswa zis delo mem. Sa zot bwar sa 5h41, mo kas karem. Aster, zot ena train 6h. Ok? Pandan ki zot pe train, right, pran zot bann branch chain amino acids avek zot intra-workout. Ok? Fer kouma dir, 7h15, zot fini train. Sa 1h30, 15 minit. Right? Aster, pou enn post-workout shake, zot bizin enn whey protein ki ena medium carbs. Ok? Alor, si kouma dir, petet enn mass gainer. Ok? Me selman, ou pa anvi li 50, ou pa anvi apepre 50-50, me ou anvi plis, dizon, 50% protein avek, dizon, enn 30% carbs, ok? Enn tipe dan sa bann ratios la, me si zot pa kapav, zot bizin gagn sa 50-50 la, me pran sa. Dakor? Alor, se enn mass gainer, kouma zot fini train. Aster 8h15, ok, zot post-workout meal, ok? Swa zot pran dinn, bef, pwason, ok, ankor enn fwa. Aster, zot fer enn konbinezon de medium, low glycemic carbs, ok? Alor, dizon, par exanp, zot pran patat dou avek boukou bann legim, kouma zepinar, kouma bann bred, brokoli, chou de Bruxelles, right? Avek zot fer de sort ki zot ena zot bann omega 3, 6, 9, setadir zot fish oil, ouswa zot olive oil. Dakor? Tre, tre, tre inportan. Aster, zot pa pou manz nanye ziska 5h dimatin, right? Kan seri, right? La, pandan seri, zot manz dizef, pwason, diri, oats, low carbohydrates, low GC, low GI, savedir ankor enn fwa, brokoli, cauliflower, spinach, chou de Bruxelles, bann zariko tan, bann tou ninport ki zafer ki verdir, right? E ankor enn fwa, zot manz enn zavoka, ouswa zot diber pistas, ouswa olive oil, ouswa zot fish oil. Dan sa repa seri la, so bann fats tre inportan, ok? Parski dan 1 gram fats, nou gagn 9 kalori lenerzi, konpare avek protein ek carbs ki donn zis 4 kalori, ok? Aster, sa ki arive avek bann fats la, si bann bon fats, ok, pa sa gro bout gra mouton la, ok, ouswa, kouma dir, sa gra anba sa dek briani la. Non, ok, zot bizin pran good quality fats, pa per pou manz li. Parski sa ki li pou fer, li pou donn zot sa lenerzi la, pou gard zot, pou tini zot pandan lazourne. Dakor, zot vant pou kriye, me zot touzour pou kapav fonksione kouma bizin. Ok? Tre inportan alor, rapel bien, pandan seri, healthy fats, bizin manze. Aster, pou bann rest days, ok? Pou bann rest days, ankor enn fwa, 5h41, iftar, ok? Whole food meal, savedir zot kapav manz manze normal, ok? Parey kouma sa bann manze mo'nn donn isi la. E get la, mo'nn dir kote seri avan. Mo'nn dir eggs, fish, rice, oats, tousala. Tousala konbinezon la, konbinezon la. Oblize ena dizef, fer dizef bwi. Fer enn baked fish, dizon, right? Aster, fer kouma dir enn diri avek, pran enn tipe oatmeal, melanz ar diri la, ouswa pran oatmeal la separe, ok? Zot kapav melanz li avek, dizon, zot kapav manz li kouma enn ti deser, right? Avek Greek yogurt. Aster, fer de sort zot gagn tousala ki rant ladan ze la, right? Alor, kan zot pou get foto la, apre video la, zot kapav enlarge screenshot la, e la zot kapav get enn bout ki mo'nn met ladan. Me biensir, zot kapav varye dapre disponibilite, sa ki zot ena dan zot lakaz. Bon, kot mo ti ete, rest days. Ok, rest days. Iftar, 5h41. Ok, whole food meal, manz manze normal. Ver 8h, la zot pran enn shake. Shake la ena whey protein, oatmeal, dates, peanut butter avek enn banann. Right? 11h, whole food, ankor enn gro repa, parey kouma lao la, e ankor enn fwa, kan seri, mo retap ankor enn. Ok? Me sa, mwa personelman, si mwa mo ti pe gard karem, mwa mo ti pou fer sa plan la. Mo ti pou al dapre sa bann ler la, lerla mo ti pou travay li koumsa. Me aster, pa tou dimoun ki anvi met strength. Ok? Mintnan, parfwa, kitfwa, zot ena kamarad ki pe anvi perdi pwa, anvi perdi lagres. Alor, pou perdi lagres, right, mo ena enn ti plan pou zot, ti, pa bliye zot, ok? 5h41, zot ena iftar, right? Zot manz de dat, ok? Apre de la, zot pran enn whey protein, zot melanz sa ek dile. Dakor? Dile la, forse enn 200 a 300 ml. Right? Mintnan, 6h15, right, zot remanze ankor. La, zot manz poul, zot manz legim, right, e zot manz diri, e zot pran olive oil. Dakor? Delwil zoliv, tre inportan, mem si bizin zis aroze lor diri la, fer de sort ena enn kouyer ladan. Right? Mintnan, 7h, right, zot al trenn normalman, abiye ant 45 minit a 90 minit, pa plis. E sirtou, zot bizin pran enn branch chain amino acids, ok? Zot pa bizin intra workout, zot. Osi la, nou bizin bat sa low carbohydrate la, ok? Lerla 8h15, zot manz pwason, legim, bann carbohydrates, e ankor enn fwa, fish ouswa olive oil. Dakor? Lerla 5h, seri, zot nek manz zot pwason, zot diri, legim, e ankor enn fwa, healthy fats, ok? Alor, zot avocado, fish oil avek olive oil. Tre inportan. Ok? Bon, vwala enn tipe mo plan pou Ramadan, kote training, planning. E la, mo met bann lalis bann manze ki mwa mo recommend. Lot semenn, mo pou ena enn lot video. Prosenn video, li pou vinn plito lor bann zafer stretching, lor bann mouvman ki zot kapav deza pe fer alamezon. Pi koumsa, kan zot pe al fer lapriyer, zot pa gagn okenn lapenn lor kote zot lekor. Ok? Bon, vwala, mo swete ki zot kontan sa ti video la. Pa bliye share sa ek bann kamarad. Pas sa tou bann kamarad. Mo espere ki, koumadir, mo ed maximum bann kamarad ki pe fer karem. E mo swet zot tou, ankor enn fwa, enn zoli Ramadan. E mo retrouv zot biento. Ok, Lift Army. Take care. Be champions. Bless.